Жаңалығымызды жалғастырамыз. Қалалық деңгейдегі мерейлі отбасы 2023 ұлттық конкурсының жеңімпаздары марапатталды. Игі дәстүрге арналған байқауға 7 отбасы қатысып, 2 жанұя облыстық деңгейдегі конкурсқа жолдамалды. Бүгінде нағыз мерейлі отбасының үлгісін көрсеткен Сметовтар мен Өтеповтар әулетін қала әкімі Бақытжан Орынбеков арнайы марапаттап, жылы лебізін білдірді. Айта кетейік, аталған конкурс осымен 10-шы рет өткізіліп жатыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ырысы мен ынтымағы ұйыған берекесі мен мерекесі таусылмаған жанұялар жылдан жылға артып келеді. Соның ішінде Сметовтар мен Өтеповтар әулетінің бағы жанып, мерейлі отбасы атанып отыр. Мұндағы конкурстың мақсаты отбасылық институтты нығайту, рухани қасиеттер мен отбасылық құндылықтарды насихаттау. Тілейтінім осы әр отбасында осындай үлгілі чемпиондар болсын, қай саласы болсын, жас балаларымыз өсе берсін, өне берсін. Сондай қуанышты күндер көп бола берсін, елімізде тыныштық болсын, жұртымыз аман болсын. Жеңімпаз болды, Алла тағала нәсіп етсін.